ក្រៅអំពីរូបសម្ផស្សដែលក្មួយបានសម្លឹងទៅឃើញនាងតើនាងនៅមានអ្វីទៀតដែលក្មួយយល់ថានាងជាមនុស្សមានតម្លៃស័ក្តិសមឲ្យក្មួយស្រឡាញ់បើសិនណាជាក្រៅអំពីរូបសម្ផស្សហើយនាងមានតម្លៃផ្សេងទៀតវាស័ក្តិសមឲ្យក្មួយស្រឡាញ់ជាយមតិចទៅក្មួយរបស់មានតម្លៃទោះប្រឹងតិចចុងដែរណាបាទថាមើលទៅឃើញថាទេធម្មតាដូចគេពេកអីមានអារម្មណ៍ថាដូចហត់ដែរហើយដូចមានអីអស់ចាផងឲ្យដូចអញ្ចឹងយើងលះបង់យើងបង្ហាញអីសពគ្រប់បែបយ៉ាងហើយនាងនៅតែមិនយកចិត្តទុកដាក់មិនសង្កេតថាយើងបានជាបានកែបានអីហើយយូរយូរក្មួយនឹងមានអារម្មណ៍ថាទេដូចអត់មានតម្លៃអីទេការលះបង់បើអញហើយនាងដូចជាមិនសូវជាមានតម្លៃអីដែរអីក៏តម្លើងរឹកអីដល់ថ្នាក់ហ្នឹងប៉ុន្តែបើសណ្ឋាជាក្នុងកែបភ្នែករបស់ក្មួយឃើញគុណសម្បត្តិផ្សេងទៀតក្រៅអំពីរូបសម្ផស្សគឺថានាងមានតម្លៃអារបស់មានតម្លៃព្យាយាមតិចទៀតទៅក្មួយសាកតិចទៀតទៅយូរហូបចង់មួយឆ្នាំហើយទៅថាយូរដល់ថ្ងៃមួយក្មួយនឹងទទួលអារម្មណ៍ថាអើយយូរពេកហើយមិនអាចចាំបានទេដូចថាការលះបង់របស់យើងអត់មានតម្លៃក្មួយទៅហ៎បណ្ដាគេមិនជាស្អាតហើយក៏មិនមានបណ្ដាគេចរិតគេល្អគឺដូចគេសងតាមកខ្ញុំអញ្ចឹងគេមិនជាតាក់តងមកខ្ញុំអីញឹកញាប់ទេបណ្ដាគេក៏អត់តាក់តងអ្នកផ្សេងទេទៅខ្ញុំចិត្តអត់បានពីគេហេតុអីបានជាក្មួយមិនសួរនិយាយត្រង់ផ្ទាល់ថាហេតុអីបានចឹងខ្ញុំសួរគេថាគេស្រឡាញ់ខ្ញុំអត់គេថាគេស្រឡាញ់ប៉ុន្តែកាយវិការដូចជាចិត្តគូផ្ទាល់ថាខ្ញុំខលទៅគេអេមអេសទៅគេគេអត់សូវខ្វាយខ្វល់ពីខ្ញុំណាគេអត់ខ្វល់ថាខ្ញុំស្រឡាញ់គេដូចមិនទៅវិលវល់មកខ្ញុំវិញណាគ្រូខ្ញុំវិលវល់ថាគេញ៉ាំបាយនៅខ្ញុំប្រាប់គេថាខ្ញុំនិតគេអញ្ចឹងប៉ុន្តែគេខាតមកខ្ញុំគេមិននិយាយទៅខ្ញុំខាតនិតគេថាគេឆ្លើយថាដឹងហើយអញខ្ញុំថាគេញ៉ាំបាយនៅគេតោះហ្នឹងថាគេអត់មានសួរខ្ញុំវិញគេអត់ខ្វល់ពីខ្ញុំបើខ្ញុំមិនអែមអែទៅគេមុនខោទៅគេមុនគេអត់ខ្វល់ពីខ្ញុំហ្មងគេអត់ខ្វល់អីពីខ្ញុំសោះបណ្ដោយពូថាបើមនុស្សស្រឡាញ់គ្នាមែនណាក្មួយពូគិតថាក្មួយនឹងទទួលអារម្មណ៍ថាគេនឹងស្រឡាញ់ក្មួយដែរតាមរយៈកាយវិការណាមួយដែលក្មួយអាចនឹងពណ៌ត្រូវបើការងារនឹងវាសោះអង្គើយបែបហ្នឹងការឆ្លើយតបវាសោះអង្គើយបែបហ្នឹងពូជឿថាមនុស្សដែលមានចិត្តស្រឡាញ់មិនអាចធ្វើការងារសោះអង្គើយយ៉ាងបានទេលើកលែងតែគេមានចិត្តស្រឡាញ់ដែរតែពេលគេឃើញចរិតក្មួយមិនល្អឧទាហរណ៍ដូចជាគេមិនចូលចិត្តឲ្យមនុស្សប្រុសហ្នឹងតាក់ទងគេមុនរៀបការស្និទ្ធស្នាលអីខ្លាំងពេកឲ្យក្មួយមិនយល់ចិត្តគេក្មួយចេះតែរុកស្គាលតាក់ទងទៅគេអីចឹងគេមិនចូលចិត្តមនុស្សប្រុសបែបហ្នឹងគេក៏ចង់ផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងឬក៏មិនដឹងបើគ្រួសារពូវិញគឺគ្មានសោះក្មួយគ្មានសោះអារបៀបហ្នឹងគឺអត់ហ្មងបងប្អូនកូនស្រីរបស់គ្រួសារពូបើស្នាជាមានមនុស្សប្រុសមកតាក់ទងរបៀបហ្នឹងដូចមានអារម្មណ៍ថាមនុស្សប្រុសហ្នឹងអត់ឲ្យតម្លៃមនុស្សស្រីហ្នឹងគឺអត់ហ្មងនាងដឹងថាអត់ហ្មងគ្រួសារពូបើម៉ែពូវិញថ្ងៃភ្ជាប់ពាក្យប្អូនស្រីពូគឺថាថតរូបពីរនាក់ក៏អត់បានម៉ែផ្ដាំផ្ដាច់ថាកូនក្មួយក្មួយឯងមិនអាចថតរូបជាមួយកូនស្រីអ៊ំពីរនាក់បានទេនៅថ្ងៃភ្ជាប់ពាក្យពីព្រោះមិនដឹងជាដាច់គ្នាឬក៏យ៉ាងម៉េចទេទៅថ្ងៃក្រោយបើដាច់គ្នាទៅក្មួយឯងអាចយករូបពីរនាក់នោះទៅប្រាប់គេថាពីរនាក់នោះធ្លាប់ជាសង្សារធ្លាប់ជាអីអីចឹងអញ្ចឹងមីងហាមផ្ដាច់ទីមួយមិនអោយថតរូបជាមួយកូនមីងទីពីរគឺពូមីងហាមផ្ដាច់មិនអោយមកនាំកូនមីងដើរលេងបើក្មួយចង់មកនាំគឺគ្រួសារមីងក៏ទៅគ្រួសារក្មួយក៏ទៅនឹងបានអត់មាននេះ SMS អីណាសេបតដាក់គ្នាអីទេហ្វូនរបស់នេះអត់ទេអត់ហ្មងដល់ពេលមនុស្សស្រីដែលមានលក្ខណៈអញ្ចឹងដល់ពេលមនុស្សប្រុសនឹងជំរុញមនុស្សស្រីនឹងមើលឃើញថាអត់ចូលចិត្តនឹងប្រុសបែបហ្នឹងក៏ថាបានបើតាមថាក្មួយប្រាប់មកថានាងស្រឡាញ់តែសកម្មភាពបែបនេះគឺអត់អាចទេមនុស្សដែលស្រឡាញ់គ្នាគឺមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងទេក្មួយគឺអត់ហ្មងប្រកាសជាមានស្អីឆ្លើយតបមួយឲ្យក្មួយដឹងថាគេស្រឡាញ់ក្មួយដែរគេយកចិត្តទុកដាក់មិនជាខ្ញុំឲ្យតម្លៃគេខ្លាំងហ្នឹងពួកឯងខ្ញុំមិនទៅខាតទៅគេរងថ្ងៃហ្នឹងបើស្នាជាក្មួយពិតជាឲ្យតម្លៃគេមែននឹងគឺជាសកម្មភាពដែលបញ្ជាក់ថាគេមិនស្រឡាញ់ក្មួយហើយពួកក្មួយឲ្យតម្លៃហើយគេនៅធ្វើអញ្ចឹងនឹងជាសកម្មភាពដែលខ្ញុំមិនចង់បានឲ្យគេឲ្យតម្លៃថាគេស្រឡាញ់ខ្ញុំវិញទេមិនឲ្យតម្លៃទេក្មួយចង់ដឹងបែដងបើគេស្រឡាញ់ក្មួយឲ្យវិញអត់សកម្មភាពបែបហ្នឹងគេឆ្លើយតបមកក្មួយនឹងគឺបញ្ជាក់ថាគេអត់ស្រឡាញ់ក្មួយបាទប៉ុន្តែគេយកប្អូនគេសួរចា
kia vậy thì nhóm kia vậy là o nhóm sáng mình tay kia thưa mà lên lúc đó ở ban ôi chuẩn đây chứ pa nhóm cho ra một tay nhóm vậy tới cài ra là nhóm thưa từ lời kia về mong kia biến nhóm kia từ riêng thòm mà tới tổ nhóm cha được xuống kia ở mặt chứ được vui ở được kia tha được vui nhóm tập vấn nhóm ăn mình chạm tôi kia được người ta kia tha kia ai lên ba lỗ khác lên đầu khác nó tới kia được vui tới nhóm vậy tới to tập kia kia tình mê sang đặc nguyên ca như thưa người cho từ sau lên và nhóm ai em ai được kia tại kia khá tới kia mình chơi được vui của nhóm nâng chia sẻ nhà mỗi ngày ca mình sẽ là như không ơi nâng chia sẻ nhà mỗi ngày ca mình sẽ là như pum chưa tham được làm thế chẳng ai quạt chưa ai việc trời tầm miền sài gòn mà phía nam mũi để không mũi feel đăng thà nâng cư chia sài gòn phía bom nơi sài gòn tụi bên đây chỉ ngay chỉ cầm thật na cả đời ba mũi thời bị cha na cả lại nâng maintain à kia ở sài gòn dương nữa nghe bây giờ ở trong chỉ nói nâng maintain tại vì cứ cái đi học đi nhà score thì chẳng ai thì vì cứ nhà score được nè score ấy phun mà kinh vậy kinh nhông nên tới kia từ xa ba sân na chiến chiến không ai xuôi niềm to không muốn đại chuông niềng như vậy mày ông thấy phụ dưới tới chiến lại cái nào kinh na ca tinh phụ mạ đó phụ hết này ha ca tinh bị phụ mạ đấy có ấy còn mình có thể bị cầm nạt nên cái này ha phần không đại chuông à đại chuông hay đấy mà không muốn mình xua không muốn xua hay phụ xua hay kinh bê xua những kinh vậy mình không thong mà na chứ ta đầu tư kinh giấy thảo viết bị phọn cơ được phun giấy những kinh giấy thảo viết mình sẽ lành tê mình không muốn không muốn tập hiệp ở tha nhom từ tua rầm tha sẽ cầm hiệp đẹp nâng cứ ăn miên sẽ lành nhom em nhom từ tua rầm chăng bỏ ăn sẽ lành gặp nhom thảo ăn sẽ lành làm bây nhom điệp rồi phải chặt bao nhom tiệt ba sẽ nói chia sẽ lành rồi hai phu sẽ cầm hiệp đẹp nâng cứ thay nhom ai luôn đầu mùi bàn đây ngay khỏi đã bị điệp ca mới khi sờ lại thấy chẳng tiền nhóm sờ lại bao nhóm thơ tài chẳng ôi tua giọt bàn đấy sờ lại nhớ chẳng anh đang bây giờ đặt ban niềng mòn một kịch mới mới bây giờ đặt ban niềng chẳng đã bị điệp ca rồi thấy mùi thoảng cả đây sờ lại sờ đặt chẳng nhóm sờ lại bao nhóm chẳng anh đang mùi thời anh đang mùi thời kịch á đã bị ca rồi mùi tua giọt sờ đặt chẳng bàn mùi tiết phú thạc kia sờ lại mòn mùi xua má tha dương chỉ mà nói đẹp lòng luôn nói cho mùi kia chập đai kia chỉ cua nạc cốt việc cua tai cứ chỉ mà nói đại dương à để dễ đập hạt phao kia ban bom miên là rầm tha ôn ai ở sài lạnh bom tê bom miên rầm chân hạt ấy bị bom miên xây tới ôn ai ở sài to và ai sài to tạm để biệt sông cười ôn ai dồi pi ở vậy đã bom dậy ót bom từ tua rầm ban tha ôn ở sài lạnh bom tê bị bùa ôn sông cười ôn sài mà hai bên giấy sắp niềm bán mùi chong chong chỉ cùng chỉ vật tất hai là quật mạch xâm khăn chỉ kết bỏ hót cứ mùi ác giấy hẹt thò cho mùi niềm bán mùi thử tại chắc ba lo hai giấy bị chật bọc mùi ở chắc ba bị chụp kia năng thả bóng tạ tùa rõm thá ôn anh ớt sẽ lành bóng tê ôn anh phư sẽ cầm một hiệp xong cười trong ná đà mình chạy thả ôn anh sẽ lành bóng bóng tạ tùa rõm thá ôn anh xong cười cho mùi bóng ôn anh ớt sẽ lành bóng tê rứ có ôn miên bằng hà vầy mùi tiết ôn phạp bong hay bởi ôn ọt gì hẹt phòl hay ôn nơi thật vừa bạc nắng bó miên rõm thả ôn cứ chìm nông ọt hẹt phòl vì trở tại bài kia vì trở tại ấy khmui thử hiện tới tùa dâu cá bật thả dù hẹt phòl đại khmui mưu khơi như rư sẵn kết khơi như rư chập thả nạ thả niêng ọt sẵn lãnh khmui tê niêng xong khơi như mùi khmui rùi sái khmui dọc ở rương nắng tên giấy cho mùi kê thả nhóm ọt tà tùa rõm thả ôn sẵn lãnh bóng tê ปีพรุ่งแฮตนี่แฮตนี่แฮตนี่แฮตนี่บองกลับถึงเฉยเฉยดาวอ้นอ้นถึงเฉยเฉยให้จำสักกี่เป็นตาเกี่ยจิมนุเมียนแฮตพอลบักเกี่ยจิมนุใส่สลันเยอะเกี่ยนักปรับแฮตพอลมาเลยเยอะไปง่ายมนุษย์ได้สลันเยอะนักมวยมนุษย์ได้เมียนมันเนี่ยสิกากระปูนะกาตุกกาตุกกาตุกเอาเมียนเพียบสายมองในขนมจัดรบบอกรมสมใบตรำตาเกี่ยมนุษย์ได้เยอะสลันส่งไปแต่เนี่ยดัดใจจะมัดจะเพี้ยนนะการนักกีออนจัดจะมวยยืงรู้ชาวยืงตกเอากีออนจัดดาวยืงดังท่ากีออนจัดจะมวยหนึ่งยืงนะก็มีในท่ายืงอัดเอาต่ำไหลตะลืมมันหนึ่งนั่งเตะยืงมันแมนเฉียบนุ่ดแล้วแกเมียนสลัดทอกโปเตะอุกมาท่ายืงเฉียบใดยืงดังตาปกปนยืงขังยืงเถื่อดังยืงเถื่อดังโกนักน้องดวงจัดระบบบกคนหนึ่งมันนุ่ดแล้ว
miên ca tự tu khó trời không bố hát mối xua kê hai xua tiệt thác nhóm bà dồn chẳng tử bong ai tự tu do bàn ọt ông mà ta kê dễ tha ổ không muốn dễ tha ôi bong mẹ rõm tha bong ôn ôn ọt sẵn lành bong tê ôn xong cười mùi bong bê bong mẹ xây tới ôn thư chê đạ bong ba mà nụ xe rây nâng cứ chìm nụ đại miên ca tự tu khó trời hơi cứ chìm nụ đại sẵn lành không muốn vinh kê nâng bọ xe rây bạp không muốn tha mình chẳng tê nhóm thu hình chê hai bên là khinh khmui một cái điểm á nơi ta đa tam suốt khmui anh chàng suốt thà mày suốt thà ta khi nhom bây giờ nâng viên mình ai vừa ở bóng ngập chặt với chàng mày ta bên bên tập đội nào tiếc đại bóng nơi mình o chết bóng dễ gặp khi nhom mày đang mạo cho bất kỳ ai tâm lại dương phong năng bên ai dương dễ gặp bị tục sao bị ca rùng kia khi nông lời chặt bao dương ai kia vừa mình đắng kia tục ao cô nơi phết sao mòn khi nông đuông chặt bao dương ta kia ai tâm lại dương ót mũi ba cô và nãy là cô dự tư dương cái luôn đến tới dương khơi kia là ó chạy chọt chạy tập anh kia du lịch đầu tư dương dễ giả biệt à dễ bắt cái nó trong bài kia một cái và dễ thế nào cũng men đường kia thì cất sập sập tới cứ đường khơi môi đang mỏng anh là bo mình cua bán hay khơi môi chơi tại tròn bàn đó nghe chẳng á ba phụ bộ phụ vĩnh phụ do tha mình ở đây ở chế sập hạt thôi rồi có tục cổ nơi con đường chặt rồi bỏ phú nơi ca tư toa ca mình sập bài chặt đòi ra bộc cổ đại chỉ cú này rồi bỏ dướng phú vô tha mình đang cứ chiêm mình chặt đá chứ phú bên phú tam xuống ngóc không phải phú tam xuống ngóc và vô kê rồi hai phú xua tiệt tha ta cứ chậm dậy chân ai ở chặt nơi ôn ở chặt nơi ta nơi miền sài nơi con đường chặt bỏ ôn tiệt bóng xua chân phú xua chân hãy đi đọc bì khmui điệp rộp ấy kì thư xong cưới tí mối kì ạ sẵn lãnh tí bì bù dô tha kì ọt áo tầm lại tờ lừa dưỡng hai kì cô mình mẹn chìm mình đúc đá miền ca tờ tù khó trời đấy khmui mình đứng miền ca tờ tù khó trời khmui bỏ ạ sẵn lãnh kì phèo kì mỏng thay nhóm ạ sẵn lãnh nhây ban nhóm thư chân hãy đọc bì tục chào mỏng năng dương dễ tha dương bỏ bạc chất na dương ọt sẵn bài chất đi nơi bì đại khơi ôn thư chân xung bùa bong kì thơm đắng kì xong cưới mới bị cha nam này cái ắt ao tầm lại từ lực luôn cái phong thạc cứ chìm nổi đẹp trầm trời nửa lại thì nó ba cái ắt sánh cái thà ắt sánh ba cái sánh mình nhận nắng cái trời đã tạm xuống thà hai ở với ban chia tung vừa bọc nhom nắng biết tới chỉ phải đo cả chỉ chạm đầu bong từ với khi mình xem thà khi ông thuyền chân thứ viêm miên cả sài bong còn đủ chặt bọc bong só đã bị bong dày máu từ khi ông đăng thà khi ông thuyền chân thứ viêm miên phịa sài mong hãy xua tới với những thà ta trong thời phương mạnh xua cái này nè sờ lại những cái này về thời ta xua cái này về thời ta xoay vô được cái này nick cái song cười phú thắc cái ớt sờ lại mong không ơi xanh nhà này cái ớt sờ lại mong hay bậc cái ớt sờ lại cái quý miên sập chập chập khó mấy nè hay bậc quý đang ớt tìm ai tê ớt chập khó cái tay nhôm nở thư thư khỉnh lộ ngày nào cái bạ chật à bà chóng xa ớt xa tới chỗ chóng xa mới xa tới chỗ khỉnh lộ bán tùm mẹ anh bạn có con trả lời cô có con nguyện đi không ơi bạn xong chuyện đi ổn pro nhưng xong